Chin journalist no nai tongnai takuk tai bukuk song no jotno no lam sogo hingke जों tini faisok lekha chini bukuk jik Misma Kalai ni nukhungo जों chini bukuk jik Misma Kalai Bai जों tini Koklam Salai no chini Tipra idol season 2 tabuk Twi Rwchap ni bagai busuk jratai bi bo tabuk preparation khai tong busuk jratai bo tabuk srungui tong rwchapmung rok no tei bufur rok simi o Twi Rwchap rok nai जों bini khukti जों silaiano ke norok kwrwngui tongdi chini bukuk Misma Kalai ni je rwchapmung rok no norok khwnao no ke puila no lamsogo chin jorani so hambai ano phai cover khadang bagi tini preparation ro to kaham choli tongo tabo theater ni bagi 24 chini rehearsal ngai ke 25 dang ke theater ta ke tabo 24 thana ni bagai norok na jaga kuno tonna ni ব্যবস্থা rok khaijak da ti disi hapon bukakti am harole kuno sajagya khudong ke group rogo kuno am information ro yakho ke saimi eta bas kang rogo khanate din rogo pan borok saimano কিন্তু borok to 20% ke borok tam ব্যবস্থা খাইনো saime eta ke tabuk nung je tabuk thi ta rawno sogijak na nung busuk number mani rok sogigena ani percentage ke 77.1 ke tabuk jehetu thi ta rawon bas kang ni 25 tarigo rehearsal ke 24 ke tabuk Tipra hastini kwbangma lukurok nini rwchapmung no adi no je nung rwchapmani kala rawono kwbangma lukurok no chajakha nini o rwchapmung no ke tabuk nung buskang ni Twi Rwchap nung lukurok no bahai rok ke rwchapi khana no song to borok song no rijak hingga ke abonta je borok ri manon mar samne tang busuk rok mar chamne adi no tang ni mar samne tang ni khoroksa tang ni mar chamne na khoroksa tang ke tabuk nung lukurok no jehetu tabuk buskang ni 25 tarigo nung rwchapi nai lukurok no nung tang sasuk nini je musungmani heneri khanari da mano Rwchap khanari bano nang bai tongkhe o hor saltai bo furu bo lai thango nang bai tongkhe o hor saltai bo furu bo lai thango tongai mano chayai nang ya tongai mano chayai nang ya kok salai nang bai berai lai ma tongkhe nang bai tongkhe o hor saltai bo furu bo lai thango ge lukurok norok sadi chini bukuk Misma Kalai ni je rwchapmung rok bahai jaka norok comment bisingtwi suidi bo buskang ni jeta tabuk semi final rogo bo suru sogino norok no comment khai sadi hingke tabuk Misma tabuk nung jehetu rwchapmung ni haparo kwlwgui tongo tabuk nini o rwchapmung ni hapar no tui nini nukhung rogo kuno jwngjal ro tong jwngjal to kuno phan nukjakya kebo tar sabdio mahai to ke phan hanya amon ta joton support khai ta joton khaile yoro joton ge nung tabuk rwchapur rogo noka na gini borok phanka tar sabdi update rok salaya namla joton support khayo joton support khai ge tabuk jehetu norok bai baksa kwbangma Twi Rwchap no sogui rok tongo na hingke nung borok no khe tamo kok rok kwchano muchung omono tui kwbangma no chini thangnai golarang ni group bo kisa misa ko bani nukjakha baksa borok sajai rok ongkha selection na tui judgment rok na tui haipeno khata bai bai di jotono next year ro je third season rok khulokang ke approve phaidi kebo khata bai di tebo kwbangma chances tongkho omono tui asuk tei kok taung korita acha nung tab o je galarao no norok ni jeta result saklai poro nung kha bukha rok kede kwlai ani excitement ni kok saikena rwana afro tamungkha ani dol khoroksa tongo rebiki tripura bobo contestant no bobo select nong khang ke bo aro holo tongo do ke bo bono call khai ang call khai nai line tong khata ke result report khanai tong khasang live to nai sagya hepano khanai tong khang ke ani dol ya mane ani student rokta borok ko student mane tuition rok phurama ba an student rok tongo an logi ke tamang khabor asake excitement ani yagromui tongo do yagrom jak
yang ko bo khanai tong ge direct ani mung je fru saka asuk ke khorang tori chire ge borong mo salai ka ekdom excitement ding kha saiman le te kon phano ge an parents of joto happy ing kha fru tong thong ni tong thong lai jak ekdom ge tabuk asuk galarao ni tikui theater no sabipur sasak nini je tabuk nang student phurungi tongon borok tongjoi tongke final o sogoi puro ke nono borok bahai ro tong thong no ekdom tabuk bo tong thong lai jang borok ge afro to saiman le ta mung sino ekdom nono support khaine gam ke nang engthon borok onek break khale ani bagai sur laita na ge Tipra haste ni lukurok norok jotono saimano chini tite edisi hapang ne bukhaktei Tipra idol season 1 ni pore haini hai season 2 khlaijak mani taklai bisiwo ge tabuk chini Tipra idol season 2 no tui kwbangma lukurok chini miss bono phunuk di hinai norok jungno comment khailaima bai jung tini bini nukhungo phaisok paikha ge tabuk koke obhasi chini tabuk kwbangma Tipra haste o rwchap kwrung rok tongo kwbangma kami o ba kwbangma hasuk kunao chini tabuk rwchap kwrung rok tongkhu phiaba borok tabuk o rwchapmung no haparni bwkhago kwlwngna bagwi sujug mayangwi tongma jorao omhai asuk platform kaham rwi tongma jorao baksa kwbangma jwngjani bagwi rwchap hai mayangwi tongo jung obon koinai bwskangni salabo omhaike season 2 ni pore season 3 khlaijakna thangwi tongo tite edisi ni bwkhaktwi ajora rogo norok tomungno rwchapno muchungkhangke norok phai rwchap phailai hingke tabuk o rwchapmung no twiwi nono puila sabo rwchapwi di rokni sakana dagi maning ke to ani dol rok do ano puila saka chini abo bo hain contestant nong galarang ni Nelson Jamatia bo ano kol khai kata nang tabo ko second season no thangye da ni sau jung to dol jung ko school time ni shimi no jung dol ke phaimani rwchap mani rok school rok hongke bo ano sungta nang ko second season no thangye da hongke ang saka ang saime kho thangi phan man hongke bote bana saka himdi jung joto no jung khorok tam thanglai nei te khorok sa tong sin do hingke bo sau himdi thanglai nei jung khorok tam ni bisingo khorok sale select na nuble haige jung wansuk lai ingko khata audition de lai kha borok kur kai kha I khorong ni kai thangka khorong ni kai kha ge tabu o area ni nung simin tong suta o area ni ya mane chini je friend ni ta jung three circle friend ni acha ganarong yang side ni khorok su rok samne rok tong na chini yang ning ke ang sa chung no chini yang tu area eba ompi chung ang sa chung ko lai acha ge tabu je buskang ne o je thida rawon rok samna ni bagai afur rok norok no kuno musical sara rok mar samna ni sana ke musical bai music bai mar samna music bai na ge tabu kwbangma lukurok to sungwi tongkha je nung adino bor sam no tikiwai tini galarao no sokai ka rokni baksa sungwi tong omhai ta theater raw no sokai ka ang rwchap mani ke ko khol di khumno mani bai parmita bai rwchap mo abno rwchap ga rwchap mung no nung tang sasuk henere dekna mo just short khol di khumno ta amo to kisa da kon rwchap shwa saya tongkha na ka de lukurok na kar di khol di khumno ham jak di khumno khole ta khi bi di do khole ta khi bi di do khole ta khi bi di do khol di khumno ham jak di khumno khole ta khi bi di do khole ta khi bi di do khole ta khi bi di do motom khumbar waisha barkhe barai nai bo jori thangnai biria bong burai gana wote khumni modo karkhe biria bong burai gana wote khumni modo karkhe o jora jotoni waisha se fayo jora no nang haino taler di jora jotoni waisa se fayo jora no nang haino taler di o kholi khumno ham jagdi khumno khole ta khi bi di do khole ta khi bi di do ge tabu
chini Tipra hasteo kwbangma tei bisito gorikha chini Rwchap Kwrung rok tei matro tabuk top 20 sitong siu o top 20 ni bisingo tabuk theater no borok rwchapnai bwskangni 25 tarigo sabo semi final o soginai norok komini bisingtwi saimano tomung norok komini bisingtwi chini Misma Kalai semi final o sudo sogino norok komini bisingtwi sungui mano hingke tabuk je bwskangni theater no tanglainani bagwi norok to aswk kwchalma o bai keno puilani simi a jaga thangwi audition rwi tongyo khumulungo thangwina gatabe o thangnani bagwi norokni kunu nok nukhung rogo jungjalo to main hingke swng thangnani no lama haksal ba 24 o rehearsal ni bagwi thangna nangnai jodi si borok aro swngno tongnani bagwi jaga rok riya hingke to swng nongni simin ma thangnai rehearsal khainani bagwi hingke amon ta hor thuknani rok tei pherongnani rok abo kisa problem hingke abono thaimai khota ani friends rok to tongo haipano abono borokno request khainai gena ta aro tongwi de man bahai rok ବ୍ୟବସ୍ଥା hingke nung paithago lukurokno tam kok kwchano muchung tam sanai mane nini je bwskangni rwchapmung rokno twi nung kunu lukurokno support khainani ba amtwi rok kunu sana de muchung joto contestant rok no support to khaidi joto no support khaidi joto contestant rok nin khorango joto nin kaham ge ano simi support khaidi hai kunu ko gya joto jeno rok chajangmani eba jeno rok khafurmani joto no support khaidi ano bo bunyo bo joto no gata paithak kok je nung puila galarao no rwchapfru nono sabo bisi number kwbang rok kuphunani wansok judges rok bisingo afro je ano comment rimani bisingtwi to mem manushi bai sarsarat borok no ano comment rikha hingke ang je saiman mani mem manushi tei sarsarat borok khorongni no bisi mag rikhana hani mau khakauta hingke je borok no comment khaimani bisingtwi nung nogo kipili phaiman joralgo nung wansugui de naikha ani omhai jaya khu ba omhai jago ang mistake mani ang omhai thikma khainai roni nung wansugui de naikha main hingke borok ano comment riman bisingtwi saka nung bisi ko tam sanai masajangnai rwchapmung to Rwchap Kha next theater no jodi nung sogui ka hingke kisa sob song no rwchap di haini borok ano saka gyamon bisingtwi no tabuk bo theater ro ang kisa gan kwchang kwchang no rwchapnai abo ta hingke jotono no jara chin journalist no nai tongnai tabuk tei bukhuk song no jotono no paithago hai norok no khulumma yafarwi tinini pandao jaga no mathak chnai norok sadi chini bukhuk Misma Kalai ni bagwi norok suridi kaitoni thani suridi ishoni thani suridi norok chini bukhuk Misma Kalai ni bagwi bwskangni final o soginani bagwi norok bini bagwi jai mansuk surilaidi tomung no norok bono yafa khorabwi ba bono chubachu khaina muchung kha bwskangni 25 tariko nuwai hall phai norok chuba phaimano thai wngkha nuwai hall khumulungni je GDU hall office ganao a jaga no nuwai hall hingke jotono saimano norok phai a jaga chini bukhuk Misma no norok yafa khorabwi tongthokno muchungkha ke norok a jaga phai bono yafa khorabwi logi songrok phaimano hingke kwbangma lukurok sungo je o Tipra idol no rwchapna naina bagwi kunu a jaga ticket rok nang rokni singlai aro kunu nainani bagwi ticket rok nangya jotoni bagwi apkos free jotono a jaga habwi naimano norok naiphaidi yafa khorabwi loger phaidi chini tabukni je chini mwnai song aswk Rwchap Kwrung rok no chung borok no keno pal yafa khorab lai chung support khailaiano hingke tinini panda o jaga no mathak chuano hambai।